Lai hambai ni personal no sungtine 26 answer bari constitution ni bisingo khobjak no sabi asram bari bisi sungtine ro chini joto wari sumotui YTF PWF angkai motha joto no tei sing kaisa door to door chini campaign ngi sing khlai lekha nga jaga sing nukha je kwbangma borok tini je chini mo lama himlai pro kwbangma borok sing nukha ang nukha angkai juta kuri ngi sung to suka jak baksa pam suka jak kwbangma tongo ngai baksa nukha je juta kuri ngai ang bongno nugoi belakhe khairoka ngai mo masing jorao ha kaphina si busuk thanda ngoi tong ngai borok juta rok kuri ngoi tongo ngai bongno nugoi tini ani jemantui borokno tini ang juta rok chuba jaka ngai bisi kaham to subai malaya hawai sindal chubaka ngai buskang salo jodi tebo andewa ti rang puisa rok kisa available hakai bongno hawaya ang bongno motamuti mo masing jorao kisa kutung juta no bangna hinai khakai tongo ngai nadi sungto sini tipra sorok baksa jacket kutung juta se jore jotongo ngai nadi sini ro tini je nukja khaje sini telenga baisung tongo sini gosong tongo jot kwbangma borok tongo juta ma kaya masing jora mo masing jora o thanda busu jote chung joton saimaro ngai abono khairogoi tini ani torop theke je man theke bono subaka tini ani logi tongo sini TWF ni sini vice president sini basi bina sini khoi political district ni tongo dara tithi ngai te sini khoi political secretary sini dara Dinesh ngan logi tongo YTF ni warriors rok bongro ni leader Mama Ujit chairman Pitom Telenga subjournal chairman Tapos Somir jotto tongo ngai je mantui tini subajaka ngai buskang salo sung te kicha palkhai rang puisa khanglai da bongno te kicha juta hamri mano sunga bo sai thoklai naite hambai